Idol Bernard. Intay man naman ti presyo digiti na dumadumang ikikan. Ita nga aldaw Market Day Wednesday. Ito'y tiyendaan iti Sunshine City Laoag. Presyo ti susay 3 pesos ti kada kilo. Timet ulo na ket 250 pesos. Dumadara 150 pesos. Ti tilapia ket tagayayam ti 140 aging ganat 150 pesos ti kada kilo. Timet bangus 220 pesos. Galunggong 220 pesos metlaeng. Ti galunggong ababasit ababai ket 150 pesos ti kada kilo. Barbarukong 180 pesos. Boneless bangus 125 pesos ti kada supot. Timet pusit anangisit ket 250 pesos. Pampano 450 pesos ti kada kilo. Malaga 400 pesos. Ken ti pasayan ket 550 pesos. Dahil nga rod, Idol Bernard, ti presyo digiti na dumaduma nga ikan, itangal daw iti tiyendaan iti Laoag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, dahil ni Idol Tony G. Tatak RMN. iFM News. Maraming salamat, Idol Tony G.